Зӕхх у нӕ паддзахады, нӕ кусӕг адӕмы царды ӕмӕ куысты бындур. Нӕ хъӕуты, нӕ зӕхкусӕг адӕмы къухтӕй цӕуы бынӕттон экологион сыгъдӕг продукци нӕ базарадмӕ, нӕ фынгмӕ. Нӕ хъӕутӕй цӕуынц ирон адӕмы царды уидӕгтӕ. Фыццаджыдӕр нӕ хъӕутӕй цӕуы нӕ паддзахадон хӕлцадон ӕдасдзинад, нӕ адӕмы ӕнӕниздзинад, нӕ царды бӕркад. Цӕуынц уалдзыгон ӕмӕ фӕззыгон ӕфсирджын культурӕты ӕмӕ холлаг ӕфснайӕн куыстытӕ. Зӕхкусӕг адӕмӕн, фермертӕн, арендатортӕн сӕ фыццаг хъуыды у, цӕмӕй сӕ тыллӕг рӕстӕгыл агротехникон ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ ӕфснайд ӕрцӕуа. Тыбылты Иналӕн бантыст рӕстӕгыл йӕ тыллӕг бафснайын. Ир агросервисы комбайны фӕрцы. Фӕлӕ ацы бригадӕтӕн сӕ ӕфснайӕн техникӕ фаг кӕй не сты, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕрццагӕй ӕндавы тыллӕг ӕфснайӕн куыстытыл, сӕ агротехникон ӕмгъуыдтыл. Афтӕмӕй, тыллӕг афоныл ӕфснайд куы нӕ ӕрцӕуы агротехникон ӕмгъуыдтӕм гӕсгӕ, уӕд фӕцух вӕййы йӕ уӕзӕй иуыл цъусдӕр нымадӕй 2-25 проценты онг. Цӕмӕй нӕ бынӕттон зӕхкусӕг фосдарӕг адӕмӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕрибарӕй сӕ бон уа ӕмӕ сӕ арендон зӕххытӕ, сӕ къаннӕг сӕрмагонд хӕдзарадон зӕххы фадгуытӕ, дыргъдӕттӕ рӕстӕгыл бакусой, уый тыххӕй сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы сифтонг кӕнын ног комплексон хъӕууонхӕдзарадон техникӕ. Хосы хойрагы куыд стъолы ходдӕр кодтой, куыд Знауыры район, афтӕ Цхинвалский район дӕр, Ленингоры дӕр мӕ Жауы дӕр. Ерын цӕмӕй ноджыдӕр ӕзурын мӕлӕты диссаджы мӕнӕу нӕ, фӕлӕ хойраг, фӕлӕ мӕнӕ куыд мӕнӕн афтӕ дзӕбӕх никуы рзади. Мӕн асиаз йӕ бӕрзонддӕр, йӕ ӕфсирдӕр. Цӕмӕй ацы зӕххытӕ, ацы хъӕуон хӕдзарад сӕндизӕмӕ скусын кӕнӕм, уый тыххӕй хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ уырыссаг загъдау «Воля на большое желание нашего руководства», цӕмӕй хъӕуон хӕдзарадмӕ ноджыдӕр ӕркӕсой. Йӕ сӕрӕнбон бирӕт нӕ ног президентӕн. Мӕнӕм цы хъусӕм, йӕ ныхас вӕм байдайы афтӕ. Техника дӕр базыдтам лизингы гъдауӕй, уый дӕр уыджени, уый дӕр уыджени так далее. То есть ныфс бавӕрдта кӕркӕсысты хотя техникӕйы уавӕрмӕ гӕсгӕ хъӕуы хӕдзарадмӕ. Нӕ техникӕйӕ, нӕ хицауады ӕххуысӕй ам хъӕуы адӕммӕ чи баззадысты, уыдон сӕ сӕр куы слӕууӕддӕр быдыртӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ бакусдзысты. Мӕ хъӕуы хӕдзарад та ахсджиаг уымӕн у, мӕ хъӕуы хӕдзарад куы нӕ уа Ирыстон, уӕд махмӕ хъӕутӕ нал уыджени. Ерын мӕнӕ ам ну тасы зӕхх, где-то иу 40 гектар у ам ӕлӕмӕ. Ам мын озимый пшеница мӕнӕуттӕди. Я далее та дорога съемка сарӕзтат, уый та яровой ячмень кӕй хонӕм, уалдзӕгон хур. Уый дӕр дзӕбӕх уавӕры сивиннон нӕ. Мидӕмӕ гыццыл куы бакӕсӕм, мӕнӕ хасы зӕхх дӕр ортӕ мидӕгӕй къутӕры бын куыд у, буквально цалдӕр азы размӕ уыди ахӕм уавӕры. Фӕлӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ тевӕды Знауыры руководствойӕн. Хай ныххафтам грейдерӕй. Ну, азиуджы иу гектармӕ ӕрдӕг дыууӕджы ныххафтам. Фӕлӕ уыцы грейдертӕ дӕр, ну, нӕ фаг кӕнынц сӕхи фӕндагон куыст, нӕйдӕр куыст зекъӕхан бирӕ. Министерствомӕ ссӕуын, нӕ министрӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕт, Таймуразовичӕн, нӕ мын никуы загъта. Мӕ ӕфсӕвы Карчоватыл кой-тадӕй дарддӕр ныххафинмӕ улӕфтдзӕх у. Мӕджы ахӕм тыллӕг асурывинмӕ, ӕвӕццӕгӕн, спокойно лагер кӕнид. Котитринский направлениум дӕр дзӕбӕх хуымтӕ ис иннӕ рӕтты дӕр. Адӕм сӕ бакуыстой сӕхи фыдӕбонӕй, сӕхи хӕрзтӕй. Ну, агросервис дӕр сӕм фӕкӕсум, зырддӕр нӕ афтӕ у. Фӕлӕ техникӕ куыннӕ уа, уӕд хъуыддаг нал ссӕуджени. Гъер мӕнӕ бирӕ нал хъӕуы, уже мӕнӕ бур кӕны ӕмӕ уборка ссӕуы. Мӕ комбайн теттӕ куы мӕ рӕстӕгыл куы нӕ ӕрбасой, уӕд та мӕ ныгъдзу мӕнӕу саубохизӕд ныгъзӕлджени. Бынӕттон зӕххы куыстӕн, фосдардӕн, хойраджы куыстӕн адӕмон социалон царды ис стыр ахсджиаг нысаниуӕг. Нӕхи бынӕттон хойраджы куыст у нӕ адӕмы, нӕ хъӕуты националон, традицион царды бындур. Нӕ зӕхкусӕг хъӕууон цӕрӕг адӕмӕн хъӕуы саразын куысты ӕмӕ сӕ ӕркӕнгӕ продукцийӕн реализацийы уавӕртӕ. Техникӕ ма нӕ хъӕуы кадртӕ. Ерын ӕй зонын колледжы цыдӕр змӕлд цӕуы, уыцы хъуыддӕгтӕ хъуыди вӕдджӕни дӕс аз размӕ аразын. Цӕмӕй бацӕттӕ кодтаиккой квалифицированный трактористтӕ, комбайнертӕ кӕй хонынц, уыдоны. Фӕлӕ та уырыссаг лучше поздно, чем никогда, мӕ хирендер фӕчарахсиккой мӕ хӕус кадртӕ сӕттӕ кой кӕд хъуыддаг осӕвит. Раздӕры механизатортӕ, далӕ советон дугы чи куыста, ахсджиагӕй ам мӕнӕ нӕ хъӕуы нӕ механизатортӕ уыди, сахӕм адӕм кӕстӕ-иу Москвайы депутаттӕм сӕвзӕрстой Верховного Совета ссырдхӕмӕ куыстой, от идо куыстой иннӕ дӕр афтӕ. Мӕ уыдон нал сты. Ӕнӕ взонг фӕсивӕдӕн та кӕмӕн интерес нӕ фӕлӕджы хъӕутӕ дӕр ис адӕм кӕсыты фӕсивӕд кӕсты фӕндусы хохыл бакусын. Мӕ сын хӕусовӕртӕ саразын хъӕуы, ӕппӕт ахсджиаг та вӕм байда уый механизатор куы фӕкусозы мидӕгмӕнсты йӕ зарплата кӕй хончы рӕстӕгыл куы нӕ радтай, кӕнӕ дын ӕй сӕмбӕлы уымӕй цъусдӕр куы бафидай, уӕд ашы быдырмӕ ничи росӕвджени. Мӕ уышы фарстатӕм гыццыл ахсджиагӕй дӕр мӕ серьезнее дӕр хъуамӕ хисодыр кӕсой сӕхӕдӕг. Паддзахадон закъаз раздӕр уыдис Ой, планы ацы хойрагӕн. Ӕмӕ мах ныртӕккӕ хъуамӕ бацархайӕм ныры дуджы. Нӕхи бынӕттон хойраджы уый у стыр актуалон фарст. Паддзахадон закъаз уыдис сӕрӕнбонты. Цӕмӕй хъӕуы хӕдзары дарддӕр размӕ ссӕуой тыххӕй иууылдӕр у связано пшеница дӕр, ферма дӕр, фос дӕр, иу дӕр круговорот сӕ. Мӕ нырмӕст мӕнӕур кӕнӕм, мӕ стейшы фӕкӕнӕм. Мӕ татча носил дӕр уышы проблема, тӕнгестыр проблема уджени. Мӕ сӕмӕй уыдӕттӕ афтӕ та фӕстӕмӕ базой тыххӕй нӕ крой дӕр нӕ хъӕуы, госзакъаз дӕр нӕ хъӕуы, реализация дӕр нӕ хъӕуы. Ерын бирӕтӕ байдан журын клековин афтӕ нӕ, уифтӕ нӕ, фӕлӕ раздӕр нӕхи хойрагау ӕркорстой, рыссадтой ӕмӕ нӕ пекорня, хӕусы кӕрзин, кӕд-иу сериуди, уӕддӕр-иу ӕй рауагътой. Мӕ диссагӕн баззади. Мӕ усеттӕн дӕр кӕсын хъӕуы, кӕм мини мельница, мини пекорнятӕ здӕртӕ мӕ уыдоны скусын кӕнын хъӕуы мӕ хашы мӕнӕу, хашы хойраг, цӕмӕй реализация сӕуы. Хенӕй ӕппӕлӕны варианты нӕ журын, фӕлӕ куы любой дегустация дӕр, любой экспертиза дӕр нӕ. Уӕд иннӕ мӕнӕу та иннӕ сочиста мӕ йӕ экологический сторона дӕр мӕ олшемӕй дӕр джени хуыздӕр качественный дӕр. Нӕдӕр джиос химия, нӕдӕр джи виос морги, хашы зӕххытӕ сты сыгъзӕрин зӕххытӕ, уымӕн мӕ хӕст нӕм уыди, мӕ уышы период ничи куыста. Мӕ махӕн айвӕрсты сты сыгъдӕгӕй. Ам уый банысан хъӕуы Иналмӕ. Фосдард дӕр тынг ӕрнымӕг. Ой. Ӕмӕ ерын фосдардыл адӕмӕн ис хорз уавӕртӕ, цӕмӕй схӕцой. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ хай хацы мӕнӕуы реализаци дӕр хуыздӕр уыдзӕн. Хойраджы, хоры, фысджы, алцӕмӕн. Мӕ нӕхи бынӕттон комбикуртӕ дӕр нӕм фӕзындзӕн. Туризм дӕр ӕнгом баст у нӕ бынӕттон экологион сыгъдӕг хойраджы, урсаджы, фыдызгъӕлы, дыргъы, халсӕртты продукциимӕ. Нӕ хъӕууон территориты цы фӕллойгӕнӕг адӕм цӕры, фосдард ӕмӕ зӕххы куыст чи кӕны, уыдон царды ӕмӕ куысты уавӕртимӕ. Бирӕ хатт фехъусын байдам ахӕм сто, мӕнӕ Ирыстон у дыккаг Швейцария, мӕ давай иуылдӕр туризм, туризм, туризм. Фӕлӕ уыл ничи хъуыды кӕны, куы саразай туристический пансионаттӕ мӕ турбазатеттӕ, мӕ уыдонмӕ куы ласай Зӕуджыхъӕуӕй Грозныймӕ кӕсӕйдӕр сыдӕр продукция химияйы заг. Уырдӕм туристтӕ бирӕ нӕ фӕсӕвджысты, фӕлӕ уышы туристический базатӕ куы сырӕзой мӕ сын бынӕттон экологически чистый продукция кӕй хонӕм. Мӕнӕуӕй байдӕм, ссадӕй байдӕм, овощнойтӕм алцыдӕр бынӕттон продукция куы, уӕд алцыдӕр джени дзӕбӕх мӕ рӕсугъд, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ махӕн та куыд загътон, афтӕ нӕ зӕхх у сыгъдӕг, адӕмы фӕнды кусын. Мӕ сын хъӕуы ӕрмӕстдӕр баххуыс кӕнын гыццыл. Ерын ма джи проблема вӕм байдӕ, мӕнӕ животноводство куы скодтай фосдарды тыххӕй. Мӕ бирӕ хатт афтӕ вӕм байдӕ, мӕ хъӕуты мӕгуыр адӕм фос саразын чи скӕнынц ӕмӕ стӕй сӕ сфӕкӕной, уыджы вӕй проблема. Мӕ расӕн байдӕ афтӕ, мӕ мясник фылдӕр ӕхса спайда кӕны уышы стуреджижайӕ. Чем чи схъомыл кодта хӕуи. Мӕ сӕмӕ уый ма уый тыххӕй нӕ тонӕ хотя бы иу фирменный, ну, фермерский магазин хъӕуы кӕсыронмӕ фермер босауя, джижа болосая, ну, я сельхозпродукция, мӕ сӕ спокойно не райвоз возге, не расур басурая, авей кӕна. Мӕ адӕм дӕр сӕвджысты, аргъ дӕр хуыздӕр уыджени, качество дӕр молшы дӕр. Воля, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, иуылдӕр ӕй зонӕм, хсӕвбон алчидӕр сӕуы стыр базармӕ. Мӕ джы мӕнӕ уырысӕй чырсти дус адӕм, хӕудон иуылдӕр сӕвчмӕ кӕсынчмӕ, афтӕ сӕм куы бакӕсат, иуылдӕр фӕрсынч, местное, местное, кӕд бынӕттон, уӕд ӕлхӕныс большим удовольствием. Мӕ сӕмӕвхӕн чи тхӕй химия на химични продукция чи урысы, умей бафӕлладысты, сфӕлмӕсыдысты. Мӕ сӕхи порын байден чурдӕмӕ. Хъӕуты адӕм куы нӕ сӕрымӕ, хъӕутӕй продукция куы нӕ сӕуа. Уӕд мах размӕ никуы сӕвдыстӕм. Мӕ ноджыдӕр журын адӕммӕ джимуци жагис кӕсыты фӕнды кусын змӕлын, мӕ сын хъӕуы саразын уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ. Цӕгат Ирыстонӕй дӕр сисӕн ис афтӕ цӕвиттонӕн. Уырдӕм бирӕ туристтӕ цӕуынц ӕрмӕст ӕрдзы рӕсугъддзинады тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма кавказаг ирон кухнямӕ дӕр цӕуынц. Ирон сыгъд, ирон. Ӕмӕ ӕмбисонды урсаг ӕмӕ фыдызгъӕл ӕмӕ хойраг Хуссар Ирыстонӕй цыд кӕддӕриддӕр. Алы хатт дӕр. Мӕ хауыл дӕр бакусын хъӕуы. Мӕ уыдон иуылдӕр иумӕ баст сты. Мӕнӕ нӕ президент цал загъта: туризм, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ реализаци уавӕртӕ. Фӕлӕ йӕ рӕстӕджы хъуыдыйӕ кӕнӕм Владимир Владимирович Путин Макдональдс колыгъдийы Уырысӕй, уӕд сын афтӕ замените, говорит, их остинскими пирогами. Мӕ ушлӕг уый нӕ хъуаджы загъта, уый дӕр зыдта, мӕ зоны. Ӕры махмӕ Чъребайы вӕццӕгӕн бынтон цъус чидӕртӕ, иннӕтӕ иууылдӕр сыгъд ласынц в основном Моздокӕй. Ерын усе хабижын теттӕ раздӕр сӕвӕрдысты, мерын куыд сты, иуылдӕр зонӕм, иуылдӕр уынӕм. Мӕ нӕхимӕ сӕгӕдӕр усы фадат куы саразиккой, мӕ адӕм цъус фылдӕр фос куы дариккой. Хау сыгъд сӕ тӕурдӕм. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны университеты доценттӕ Тыбылты Азӕ ӕмӕ Тыбылты Иналӕн нӕ республикӕйы зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕн ис уӕлдай ӕнгом бастдзинӕдтӕ сӕ райгуырӕн хъӕу Мугутимӕ, Знауыры районимӕ. Тыбылты Азӕйӕн ис къорд зонадон куысты Хуссар Ирыстоны националон экономикӕйы райрӕзты фӕдыл, бынӕттон сыгъдӕг экологион продукцийы нысаниуӕгыл нӕ адӕмы социалон царды. Мӕнӕ быдыры хойраг куынӕ рӕза мӕ куынӕ цӕуа хӕрдыгӕй тыллӕгы, уӕд хӕхбӕсты дӕр фос цӕмӕй дарын? Хӕххон адӕмӕн сӕ бастдзинад быдырон адӕмимӕ у. Алы хатт дӕр афтӕ уыдис, мӕ быдыры кодтой хойраг, фсӕгыл та уыдис сыгъд, джиза, шарф. Ну, мыддӕр дардтой. Мӕ джысыдис мӕнӕ круговорот кӕй хонын чӕуи. Ерын дживи ноли. Мӕ хамерын допустим фарон дунемер мӕс мугуте 500 тоннӕ фылдӕр ссыди. Мӕ лӕппутӕ ӕркодтой сӕхӕдӕг 550 уыди, по-моему. Арендат ӕртедта, иос мӕнӕу мӕ ячмень хъӕбӕрхор кодтой. Мӕхӕдӕг дыууӕ бон сӕрдарӕй куыстон, мӕм 220-250 тонни мӕм ӕрсыди. Уыди 95-99 год, хӕусы периоды. Мӕ херын уӕд ма гыццыл сыдӕр техника дӕр, дыу дӕр фӕлӕ адӕм фӕсивӕд сӕхӕдӕг хӕуиас ӕркодтой, мӕ сын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт ахсджиагдӕр проблемӕ уыдис, йӕ фӕкӕнӕм, куыд йӕ уӕй кӕнӕм. Мӕ херын ӕлхӕнӕг куы нӕ уа, реализация куы нӕ уа. Уӕд ам дӕр мӕнӕ иу аз ӕрсыди, тынг бирӕ ӕрсыди, науӕй иусы хойраг, дыккаг азмӕ чи хъуамӕ ныссажа. Мӕ тыххӕй хохаг адӕммӕ дӕр куы хауа хурдыги, гыццыл асламӕй дӕр мӕн асы хойраг, асы хъӕмп, асы кӕрдӕг нӕ. Уӕд уыдон дӕр айтынг уыдысты мӕ. Хохаг адӕмӕн дӕр чи маджы баззади хохаг хъӕуты, уыдонмӕ дӕр хъӕуы кӕсын, уыдонмӕ дӕр хъӕуы раттын фадат, уыдонмӕ дӕр ну кредит кредит кӕнӕ, фӕлӕ запад иууылдӕр грантты фӕрсы сӕ къахыл слӕууыди. Хъӕуы адӕм куы нал зӕхмӕ чи кусы. Мӕ тыххӕй комплекс нымӕ хъӕуы кӕсын Знауыр районмӕ дӕр, Малроймӕ. Дуне машинӕтӕ сӕм байдал Знауыр районӕй Чъребомӕ. Кусгӕ кӕнын Чъребойы. Хӕвдон уыдысты мӕнӕ знон горӕттаг адӕм кастӕн хъӕуты, зӕй примерӕ журын. Знауырдыгӕй Мугут, Жагъина, теттун фалӕмӕ уыдис сӕ фыды, ну сӕ фыдӕлты хӕдзар, угеросӕвгӕ уыдысты. Эн сӕ чи ремонт скодта, чи овӕртӕ сарӕзта, мӕ хъӕу абон йӕ воздух дӕр, йӕ дон дӕр, йӕ овӕртӕ дӕр, ну хъуамӕ уой бирӕ хуыздӕр. Нӕ дӕр сты. Адӕм итыххӕй уырдыгӕй сӕнчмӕ. Йӕ ноджыдӕр журын хъӕутӕм хъӕуы кӕсын. Нӕ экологияны ма хуыссау фӕрсы у тынг дзӕбӕх, тынг рӕсугъд, мӕ тынг сыгъдӕг. Мӕ джы спайда кӕнӕм. Бирӕтӕн и фадат, бынӕттон чи сӕр, уыдонӕн дӕр, горӕты дӕр. Алчи дӕр, ну кӕд гектартӕ нӕ байтой, уӕддӕр ӕрсӕуӕтмӕ сӕ фыды, сӕ дед, сӕ фыды фыды приусадебный участок кӕй хуыдтам. Хӕудон бакуы сӕхицӕй хотя бы чъитри, пъамидор, зелень кӕнӕ то халсарт. Мӕ фыццаг ӕхсӕвы джени хӕуис ӕмӕ мӕнӕ хъӕухӕзарад размӕ ссӕуа. Иу дыууӕ фарста мӕ фӕнды раттын мӕнӕ Тыбылты Азамӕ. Аза, куыд нымайыс, ныртӕккӕ нӕ ӕппӕты адӕмон хӕс цы у ӕмӕ цы ысразӕнгард кӕндзӕн, цӕмӕй мӕнӕ нӕ раздӕры хойраджы куыст куыд уыдис, нӕ фосдарды куыст, хӕудон гыццыл сӕ бынатӕй фезмӕлын кӕнӕм ӕмӕ сӕ райрӕзты фӕндагыл слӕууын кӕнӕм. Куыд экономист, афтӕ ма мын зӕгъ дӕ хъуыды. Абон Ирыстоны экономикӕйы кусӕг адӕмӕн сӕ фыццагдӕр ӕмӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕс у, цӕмӕй нӕ бюджеты фӕрӕзтӕй базаг кӕнӕм. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ 2010 азӕй фӕстӕмӕ махӕн тынг стыр ӕххуыс бакодта Уырыс, стыр бузныг ын, фӕлӕ уже 15 азы рацыдис, ӕмӕ мах хъуамӕ абон нӕмӕнгӕйдӕр нӕ къухыл слӕууӕм. Абон нӕ бюджеты ӕрмӕстдӕр 10% цӕуы нӕхи кусджыты налогтӕ кӕй хонӕм, уыдонӕй. Мӕнӕн иннӕтӕ дӕтты Уырыс. Фӕлӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕ Уырысӕн ерын ис стыр финансовый нагрузкӕтӕ. Уартӕ зонӕм, хӕст дӕр тынг зынаргъ у, стӕй Украинӕйы уыцы горӕттӕ аразын хъӕудженис, ӕмӕ уый тыххӕй Уырысӕн дӕр зын фӕзын уыджени, мӕнӕн амӕй фӕстӕмӕ хӕвиос фӕрӕзтӕ, ӕхсай фӕрӕзтӕ ӕрвита. Ӕмӕ махӕн нӕ сӕйраг хӕс у абон афтӕ саразын, цӕмӕй нӕ бюджеты нӕхӕдӕг тымбыл кӕнӕм. Фыццаджыдӕр бюджеты, куыд дӕ зонӕм, фӕстаг азты ортӕ нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ нӕ бюджет тымбыл кодтой малый бизнесы кӕй хонӕм, уыдон, субъекты малого предпринимательства. Уыдон фыстой алы уавӕр дӕр ис, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг скусӕм. Нырма хъӕуты ис адӕм, кӕцыты фӕнды кусын. Мӕнӕн бакӕсут хайхуызон мӕнӕу, диссаджы мӕнӕу, диссаджы сыгъдӕг мӕнӕу ӕрзадис. Абон махӕн нӕ бон у, ӕмӕ хасы мӕнӕуӕй саразӕм нӕхи экологион сыгъдӕг кӕрзын. Фыццаджыдӕр хъӕуы ӕркӕсын зӕххы ресурстӕм. Зӕххы ресурстӕ хъӕуы дӕттын кусынмӕ йӕ бон кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Фыццаджыдӕр адӕймаджы хъӕуы кӕрзын, ӕмӕ кӕрзын та хъӕуы ссӕуы нӕхи мӕнӕуӕй. Махӕй нымадтам куыд зонадон кусджытӕ, афтӕ, ӕмӕ нӕ зӕххы ресурстӕ сысты, уыдон сты ӕрмӕстдӕр фаг, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ фаг рауадзӕм экологион сыгъдӕг продукци. Фылдӕр зӕхх нӕм просто нӕй, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ зӕххон ресурстӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ куыд фӕзонынц, эффективон ӕмӕ рационалон хъӕуы пайда кӕнын. Иу метр дӕр нӕм уӕлдай зӕхх махмӕ нӕй, ӕмӕ ерын райсӕм, ме афтӕ искӕмӕн раттӕм нӕ банымайгӕйӕ, цы результатты райсдзыстӕм ӕви. Уый у сӕйраджыдӕр фыццаг фарста, ӕмӕ зӕхх хъуамӕ раттӕм ахӕм адӕммӕ, кӕцытӕ кусынц ӕмӕ сӕ фӕнды кусын. Ахӕм адӕмӕй хъӕуты баззадис фӕсивӕд дӕр, хистӕр адӕмӕй дӕр маджис. Мӕ фыццаджыдӕр хъӕуы баххуыс кӕнын именно хӕусы адӕмӕн. Мӕнӕ ныры дуг куыд у, хӕст цӕуы, мӕнӕ кӕй хонынц специальная военная операция ӕмӕ Уырысы ныхмӕ стыр бирӕ санкцитӕ ис арӕзт. Ӕмӕ ды куыд нымайыс, уыцы санкциты бирӕ хатт рӕстӕджы Уырыс йӕхи импортозамещение кӕны. Йӕхи заводтӕ, йӕхи сӕудӕджерадон куыст, йӕхи хъӕуы скусын кодта. Ӕмӕ уыцы заводтимӕ махӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ахӕм фадӕттӕ фӕзындзӕн Уырысимӕ, цӕмӕй мах дӕр ам бынаты нӕхимӕ исты ног цехтӕ саразӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, бастдзинӕдтӕ хъӕуы сӕудӕджерадон хаххытыл экономикӕйы фӕрсты. Хъӕууон хӕдзарад кӕрӕдзимӕ сты баст. Ӕмӕ махмӕ уыдис консервон заводтӕ дӕр, мясокомбинат дӕр, молочный завод дӕр. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр сӕм хъӕуы ӕркӕсын. Нӕ уыдонӕй нӕй гӕнӕн кусын. Ис ерын рацыди фӕстагмӕ мини-заводтӕ, мини-хлебокомбинаттӕ, мини-молочный заводтӕ, мини-мяснойтӕ, мини-консервныйтӕ. Мӕ уыдонмӕ хъӕуы ӕркӕсын. Мӕ хъуыды хъуамӕ адарддӕр кӕнон, мӕнӕ зӕххы тыххӕй цы загътон. Кӕд ма махӕн мах бахъахъхъӕнӕм нӕ зӕххы ресурстӕ ӕмӕ саразӕм хъӕуон хӕдзарады производство ӕмӕ сӕудӕджерады производствотӕ, уӕд нӕм уыдзӕни нӕхи сыгъдӕг экологион сыгъдӕг продукци. Ӕмӕ уый та у нӕниздзинад. Уыцы продукци нӕхи продукцийӕ куы пайда кӕнӕм адӕм, уӕд мах уыдзыстӕм нӕниз адӕм. Уый тыххӕй ма махӕн нӕхи продукци, химия, ГМО, глютен, ӕвиджы нӕй. Адӕймаг срынчын кӕны шиаморы, уиджы нӕй. Ӕмӕ уӕд нӕ адӕмы бахъахъхъӕнджыстӕм, низтӕй ма бирӕ сӕрджысты адӕм. Фӕлӕ нӕ зӕххытӕ куы радтам искӕмӕнты, ӕмӕ рӕстмӕ куы нӕ пайда кӕнӕм нӕ зӕххытӕй, рӕстмӕ куы нӕ пайда кӕнӕм нӕ зӕххытӕй, ӕмӕ нӕхӕдӕг та куы ласӕм фӕсарӕнтӕй Шинақъавы хӕвийы кӕрзыны онг, ссады онг, уӕд уый дарддӕр сӕвджени адӕмы нӕниздзинадӕн тынг ӕфхӕрддзинад. Так что абон зӕххы фарстатӕ, хъӕуон хӕдзарады фарстатӕ, сӕудӕджерады фарстатӕ кӕрӕдзийыл иуылдӕр сты баст. Мӕныл куыд зонадон кусӕг ӕз афтӕ банымадтон, мӕ уыдис стыр хӕс, цӕмӕй спайда кӕнон мӕ зонаддзинӕдтӕй ӕмӕ мӕ опытӕй. Бирӕ фӕкуыстон хицауады дӕр ӕмӕ сарӕзтон 6 чиныгы нӕ экономикӕйы тыххӕй. Мӕ сӕ лыстӕггай алцыдӕрджы ныффыстон, алцыдӕрджы нымад ӕрцыди, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй абон нӕ экономикӕйӕ фезмӕла ӕмӕ раст фӕндагыл ссӕуа. Фӕстаг чиныг мын уыдис Знауыры районы тыххӕй. Мӕ лыстӕггай нымад ӕрцыдысты иуылдӕр. Цы хъӕуы саразын Знауыры районы, Знауыры районӕн йӕ бон цы у, цӕмӕй нын уа импортозамещение дӕр, самодостаточность дӕр ӕмӕ цӕмӕй район йӕ къухыл слӕууа. Уыдон иуылдӕр сты. Ӕмӕ сӕ хъӕуы фенын ӕмӕ сӕ зӕрды реализаци кӕнын хъӕуы уыцы программӕтӕ. Цӕттӕ готовый программӕтӕ сты. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ дӕуӕн дӕ сӕйраг хъуыды у, мӕ мах рыздӕхӕм нӕхи бынӕттон зӕххы куыстмӕ, фосдардмӕ, мӕ нӕхи сыгъдӕг продукци уадзӕм. Куыд спайда кӕнӕм мах Уӕрӕсейы бастдзинӕдтӕй, цӕмӕй мах дӕр нӕхимӕ куысты бынӕттӕ фӕзынын кӕнӕм. Уымӕ мӕ хъӕуты и сезонон куыст, сезонон архайд у хъӕууон хӕдзарады куыст. Мӕнӕн мӕ программӕтӕ иуылдӕр сты оптимистон. Алцыдӕр нӕ бон у саразын. Мӕнӕ экономикӕ тынг ӕнцонӕй гӕнӕн ис нӕ йӕ къухыл сывӕрӕм. Просто хъӕуы кусыныл, хъӕуы мӕ хъомӕн у стыр фӕндондзинад. Фыццаджыдӕр хъӕуы Уӕрӕсимӕ бастдзинад саразын, цӕмӕй нын ам цы сыгъдӕг экологически чистый продукцийы хауи уырдӕм ласӕм ӕмӕ уӕй кӕнӕм. Ӕз ӕрмӕст хъӕууон хӕдзарадыл нӕ дзурын, ӕрмӕст сисӕм Бӕгъиаты дон. Бӕгъиаты дон у сыгъдӕг экологион ахӕм продукт никуы и. Мӕ уыцы продукцийӕн та йӕ аргъ у 2-3 хатты стырдӕр, фылдӕр простой продукцийӕн. Ӕмӕ уыдон базарады хохӕй куы саразиккам бастдзинад, ӕмӕ сын реклама хъӕуы саразын. Даже херын дӕр арӕх вӕййы байдайы, афтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕрсын байдайынц, нымайы хъуыды кӕнынц нӕ сыгъдӕг фӕткъуытӕ, нӕ сыгъдӕг дыргътӕ уырдӕм-иу куыд ластам. Ӕмӕ нымадӕр сӕ агурынц мӕ сӕ фӕрсынц. Мӕ махӕн нӕ тыхджындзинад ис именно хауи мидӕг, что нӕ сыгъдӕг продукци хауи гӕнӕн и уырдӕм ласын ӕмӕ уым уӕй кӕнӕм уыцы адӕмӕн. Фӕлӕ ам стыр проблема у таможнийы проблема. Мӕ уымӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы, цӕмӕй адӕймагӕн, кусӕгӕн йӕ бон ӕнцон уа уыцы таможнӕйыл ахизын. Хъӕууон хӕдзарады кусӕг адӕймаг уый зоны ӕркӕна тыллӕг, фӕлӕ уыцы гӕххӕттытӕ куыд сӕ хъӕуы оформлят сӕ хъӕуы, куыд сӕ хъӕуы, цы сӕ хъӕуы, уый йын уже зын у. Зын у. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм, куыд торгово-промышленная палата мӕхӕдӕг ӕй сарӕзтон уыцы организацийӕ. Ӕмӕ уыцы организаци хъуамӕ ӕркӕса ацы хъуыддӕгтӕн. Ӕмӕ производитель чи у, уымӕн ӕххуыс кӕна, цӕмӕн йӕ бон уа ахизын таможнӕйы сӕртыл ӕмӕ йӕ продукцийӕ аласа Уӕрӕсырдӕм. Бӕгъиаты заводӕн ис тынг тынг хорз продукци. Нӕ дон у сыгъзӕрины хуызӕн сыгъдӕг ӕмӕ тынг у. Йӕ рӕстӕджы ӕз бахицауады куы куыстон, уӕд пълан кодтам ӕмӕ йӕ банымадтам, куыдӕй ласдзыстӕм Мӕскуымӕ. Авгы мигӕнӕны. Уый тыххӕй мӕ спрос ерын, мӕ зынаргъдӕр у именно авгы мигӕнӕны. Ӕмӕ йӕ нымады ссыдис, сте Уырысы ис бирӕ нӕ диаспоротӕ, кӕсытӕ курынч, лӕгъстӕ кӕнынч, рласут нын Бӕгъиаты дон дӕр, ирон сыгъд дӕр, ирон фӕткъуытӕ, ирон дыргътӕ. Ис нын потребитель. Экономикӕйы сӕйраджыдӕр у сӕйраджыдӕр у рынок сбыта, нӕ кӕсы хонӕм. Ӕмӕ джихӕви ис Уырысы. Мӕ уыдонимӕ бостдзинад куы саразӕм, уӕд нын афтӕ зындӕр нӕ уыдзӕни нӕ продукцийӕ уырдӕм ласын, мӕ уӕй кӕнын у. Мӕ уый та сты куысты бынӕттӕ дӕр, бюджетмӕ дӕр фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ нӕ экономикӕ дӕр цъусгай йӕ къухыл слӕуджени. Хуссар Ирыстон у рӕсугъд бӕстӕ, стыр, уникалон, ӕрдзон ӕмӕ бирӕфарсон хӕдзарадон архайды уавӕртимӕ. Мӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд ӕрдзон климатон уавӕртӕй махӕн нӕ бон у сӕрибарӕй ӕмӕ бынӕттон экологион сыгъдӕг гъӕдджын продукцийӕ, нӕхи бынӕттон хойрагӕй, урсагӕй, фыдызгъӕлӕй, дыргътӕй, халсӕрттӕй канд нӕ адӕмы ифтонг кӕнын нӕ, фӕлӕ ма раздӕрау суанг Цӕгат Ирыстонмӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы алы къуыммӕ дӕр, цӕмӕй ӕдӕрсгӕ хӕццӕ кӕна нӕ бынӕттон дыргъы, урсаджы ӕмӕ ӕндӕр продукци, суанг нӕ диссаджы хӕххон мады онг.